Et bonjour qui réagit. Voilà, il n'y a plus rien. Comment est-ce qu'il réagit celui-ci? On le met en route. Nous avons de la batterie ou pas? Oui, nous avons de la batterie. Ça tourne, ça fonctionne. Et vous allez voir dans pas longtemps. Je mets pause le temps que j'arrive. Ça y est, avant que j'arrive. Vous entendez? Je ne sais pas si ça s'entend. Un bruit bizarre. Ça s'entend peut-être. Un bruit de ventilateur, mais bizarre. Pas que ça ventile fort, c'est qu'il y a quelque chose qui va pas. Allez, on va couper l'ordi et procéder au démontage. À de suite. Je vais essayer de vous faire entendre encore une fois. Je crois que ça s'entend. Nous avons bien et bel éteint l'ordinateur. Et nous allons procéder. Ça, je l'ai déjà dit. Il y a une toute petite particularité de ce modèle. D'ailleurs, c'est un Asus X505B P-EJ087T. La particularité, c'est que la nappe du clavier est très courte ou mal placée, ou un truc dans mes souvenirs. Et il faut qu'on fasse attention de ne rien abîmer. Parce que j'ai la même chose depuis longtemps, un autre ordi, même modèle. Le connecteur, il est cassé. Enfin, le truc qui appuie pour maintenir la nappe en place. Et jusque-là, je ne suis pas tombé sur le même connecteur afin de le dessouder, récupérer et ressouder sur la bonne carte. Les vis sont de la même taille. Attention. Et là, c'est là que ça joue. Ah non, ça va. On peut écarter pas mal. Plus de peur qu'autre chose. On va commencer par déconnecter la nappe du clavier. Donc j'ai soulevé le qui coince le clavier. C'est fait. Touchpad. Également. Nous y sommes. Un peu de poussière, mais rien de bien méchant. On va commencer par resserrer les charnières, les vis des charnières.
Ouais, le ventilateur. Il y a un petit truc qui est coincé dessous. Je ne sais pas si c'est encore là. Est-ce qu'on peut le... Peut-être pas. Peut-être que si. Il faut sortir la carte pour voir si on peut ouvrir le ventilateur ou pas. Non, il faut sortir la carte. On peut mettre une M2 dessus. Peut-être pas. Nous avons enlevé la batterie. Nous pouvons travailler en toute sécurité. Et oui, moi j'ai pas le tournevis électrique, vous savez, super sophistiqué. À peine on fait ça, je l'ai pas. Moi, je suis à l'ancienne méthode. Allez, c'est parti. Disque dur. Je remarque que les vis de la carte mère ont la même taille que le ventilateur et tout ça, donc j'essaye pas de trier. Qu'est-ce qui retient d'autre? Le disque dur. Comme quasiment. Le ventilateur est serti. Ouais. Ce que je vais faire, c'est que je vais souffler. Je vais prendre la carte mère, aller souffler le ventilateur. Peut-être que ça sera tout. Ça va peut-être résoudre notre problème. On débranche l'écran. Après avoir débranché la batterie, on récupère la carte mère. Fil rouge. Là, il tourne nickel, le ventilateur. Peut-être qu'il y avait quelque chose de coincé. Non, là, il n'y a pas de bruit, tout est normal. Donc on va bien nettoyer la poussière et tout ça. On va voir s'il n'y a pas des choses qui sortent de là. Et c'était tout.
de réparation, si on peut appeler ça. Mais bon, voilà, le M2, nous l'avons trouvé. C'est du SanDisk. Je vais souffler, nettoyer la coque, le clavier et tout ça, et je reviens vers vous en ces temps sombres. À de suite. Je suis revenu vers vous en ces temps sombres qui ne sont plus qu'un mauvais souvenir, car maintenant nous voyons beaucoup plus clair. N'est-ce pas, mon précieux? Il y avait un petit peu de la poussière, mais rien de bien méchant. C'est pas dans ce sens. Si, c'est dans... Comme ça. À partir de maintenant, nous sommes raccordés. Donc attention aux vis. S'il y a une vis qui tombe par ici, ça peut mal se passer. On va patienter un petit peu parce que le ventilateur, il va pas se mettre tout de suite en route. Ça tourne. Et en plus, dans le bon sens. Comme ça. Si ça tournait à l'envers, moins bien. Je le laisse un petit peu comme ça, le temps qu'il chauffe un petit peu pour entendre le... Et j'arrive. Je vais raccorder l'électricité parce que il peut y avoir, vous savez, mode batterie
Processeur silencieux, refroidissement silencieux, ou un truc comme ça. Mais je crois qu'on l'entend, le ventilateur. Oui, il tourne. Oui, il tourne, mais à peine perceptible. Ce qui veut dire que tout va bien. Ah bah si, je peux vous montrer. Mais on n'entend rien, vraiment, c'est très discret. Donc tout va bien. Ce n'était qu'un petit quelque chose coincé dans le ventilateur qui frottait, qui faisait ce bruit. Voilà. Parfois c'est vraiment pas grand chose et parfois c'est vraiment grand chose. Vous le savez maintenant. Je vous dis à bientôt sur d'autres vidéos. Ciao! Je viens de vérifier si on entendait le bruit bizarre. On l'entend uniquement lorsque je parle, parce que le micro, l'enregistrement sur cet ordinateur est réglé pour qu'il enregistre que ma voix. Et tous les bruitages autour, il les ignore. Mais quand je parle, il reconnaît ma voix, donc il enclenche l'enregistrement et forcément on entend les autres bruits aussi. Donc c'est pourquoi vous entendez le bruit bizarre du ventilateur uniquement quand je parle. Ça ne veut pas dire qu'il se coupait comme ça. Il ne se coupe pas, il était en permanence, mais l'enregistrement fait en sorte d'enregistrer uniquement quand je parle. Voilà. Je crois que c'est tout ce qu'il y avait à dire. Maintenant, il n'y a plus qu'à remettre les vis et c'est terminé. À bientôt. Ciao.